Tadeusz Rolke, urodzony w Warszawie bardzo dawno temu, w roku 1929. W okresie dziecięcym nie miałem w Warszawie do czynienia z Żydami, ponieważ Żydzi masowo nie biegali po Nowym Świecie w hasyckich ubraniach. Więc ten widok jeszcze w Warszawie był mi nieznany. Natomiast na szczęście dla mnie i mam nadzieję dla historii, wyjeżdżałem na wakacje z Nowego Światu i w dwóch moich wspomnieniach, które zachowałem dosyć szczegółowo, znajdują się już Żydzi, ale Żydzi w miasteczkach polskich, czyli w Sztetl. Jedno z tych miasteczek nazywa się Zwoleń i jedno z tych miasteczek nazywa się Jadów i było w pobliżu posiadłości mojej rodziny, Salingerów zresztą, którzy niedaleko Jadowa prowadzili pensjonat. I ja jeździłem do tego pensjonatu na wakacje i przy okazji jeździliśmy furmanką parę kilometrów w dniu targowym do Jadowa. I w Jadowie na rynku pierwszy raz w życiu widziałem Żydów ubranych jak Żydzi i z pejsami jak Żydzi. Tam zobaczyłem tych ludzi, którzy są inni. Nareszcie ktoś inaczej jest ubrany. I dlaczego? To mnie interesowało przez moją ciekawość świata. Tysiące chłopców w moim wieku przechodziło koło Żydów i nic nie myślało na ten temat, a akurat ja i podobni mnie zastanawiali się, skąd jest ten czarny hałat. Na tym właściwie moja przedwojenna znajomość, jak wygląda Żyd, na tym się kończyła. Dopiero zaczęła się u mnie obserwacja albo bycie świadkiem rozwoju historii żydowskiej w czasie wojny, kiedy w Warszawie zarządzono o getcie. I pierwszym sygnałem w naszym domu, a mieszkałem wtedy przy ulicy Kredytowej, pierwszym sygnałem tego, że coś się dzieje, była wyprowadzka żydowskiej rodziny Helmanów. To był lekarz, nie wiem czy lekarz wewnętrzny, czy dentysta. W każdym razie pod nami mieszkała rodzina doktora Helmana i jego żona i dwie córki. Zresztą ładne, podobały mi się. I oni się musieli wyprowadzić. I niedaleko naszego domu, przy ulicy Kredytowej, wznoszono mur getta. Czyli ja byłem świadkiem od początku rozprawy z narodem żydowskim, które przygotowywali Niemcy. Pamiętam, jeździłem czasami na Żoliborz, bo miałem coś czy kogoś na Żoliborzu. Jechałem tramwajem przez getto. I pamiętam, to był taki tramwaj tranzytowy, który się nigdzie nie zatrzymywał. Wjeżdżał do getta i wyjeżdżał. Ale pamiętam na przykład z tego tramwaju na zakrętach wyrzucano worki. To były worki z żywnością. Dzięki takim dostawom część ludzi jeszcze była chwilowo uratowana. Jeszcze nie było tego głodu.
To było jeszcze przed tym wielkim głodem, kiedy ludzie leżeli i umierali z głodu. Ale no, to nie był widok atrakcyjny. Ci przechodnie, to wyglądało okropnie. Rok przed powstaniem w getcie, czyli 1942, zgłosiła się do nas przyjaciółka mojej mamy, bardzo znana osoba w historii getta, pani Szandorowska. Pani Szandorowska miała pensjonat na ulicy Zielnej, bardzo blisko nas, Kryzysowej. I pani Szandorowska była przedwojenną przyjaciółką mojej mamy, a w czasie rozwoju spraw żydowskich ona została jakby zawodową ratownicą Żydów. Tak bym ją określił. Ona i jej córka. I w jej pensjonacie ona trzymała Żydów. Tuż pod murami getta, po stronie aryjskiej. I ona ryzykowała co chwila, ale to było jej zadanie. Pani Szandorowska przyprowadziła nam parę osób, matkę z synem. Matka koło lat 40, syn koło lat 20. Nazywali się Bardachowie. Nie pamiętam imion i nigdy w życiu nie trafiłem na ich ślad. Czy oni przetrwali? Oni u nas byli prawie 2 miesiące, kiedy wujostwa nie było, więc było możliwe utrzymanie kogoś jeszcze. I odeszli od nas w dobrej kondycji. Mam nadzieję, że zastali swoje miejsce następne też. Nie mam pojęcia, bardzo chętnie bym usłyszał, czy jakiś Bardach, który wówczas miał 20 lat, powiedzmy, przeżył i w jaki sposób. Jeśli chodzi o ukrywanie Żydów, bardzo ważne były osoby dozorców domowych. Dozorca, jak był pewny tego, co się dzieje, że to był pomocą. Natomiast dozorca, który był łasy na łapówki typu właśnie szmalcownik, był strasznie groźny. U nas, w naszym domu na Kredytowej na szczęście była dozorczyni, która zupełnie się nie interesowała, kto u nas mieszka i dlaczego i z jakiego powodu. Także oni do nas mogli wejść, oni od nas mogli wyjść, ale myśmy jednak nie ryzykowali ich wyjścia, mimo że oni nie byli tak zwani podobni. Byli niepodobni, ale przez 2 miesiące nie wychodzili i bezpiecznie zostali przez nas prawdopodobnie dostarczeni pani Szandorowskiej. Myśmy byli bezsilni. Myśmy nic nie mogli Żydom zrobić więcej, jak powiedzmy przyjąć 2 osoby na chwilę, na 2 miesiące. Ale jaki był stosunek ludności do Żydów, to jest wiele opracowań, tego pani nie muszę tłumaczyć. Powszechnie panowała obojętność. Ani wrogość, ani przyjaźń. Najwięcej osób było obojętnych. Pamiętam powstanie w getcie w kwietniu 1943 roku. Ja mieszkałem w czasie okupacji, jak mówiłem, na ulicy Kredytowej. Mieszkałem u wujostwa. No i pamiętam, jak wybuchło powstanie w getcie, przyszedł któregoś popołudnia czy wieczoru, wieczoru na tyle, o ile była godzina policyjna, czyli przed godziną, jeden z przyjaciół wujka. Oni rozmawiali o tym, co się dzieje i pamiętam jedno zdanie, bo to było w sąsiednim pokoju. Teraz Żydzi, a jutro my. Czyli ten los jakby przypisany odczuwała ludność po stronie aryjskiej. Z moim kolegą
poszliśmy pod getto na ulicę Bonifraterską, gdzie stała niemiecka armata, która strzelała w mury getta. Szczytowe mury kamienic. Nie frontowe, a szczytowe. Także każdy wystrzał to była dziura w murze z odległości 300 metrów. I pierwszy raz stałem 5 metrów od armaty, która funkcjonuje jako armata. I takich jak ja wyrostków zrobiło się kilkunastu i cały czas armata strzelała. Myśmy byli prawie że ogłuszeni, bo to było tuż. I kiedy nas zrobiło się coraz więcej, przyszli żandarmi i nas wypędzili. Więc wiedziałem ostrzał getta na własne oczy. I oczywiście tego w życiu nie można zapomnieć. Pod murem to, jak mówię, to była młodzież w moim wieku. Także żadna gospodyni domowa, która wracała ze sklepu z kartoflami, nie interesowała się na pewno armatą. Tam nie było żadnych ciekawych komentarzy, aż przyszli i nas wyrzucili. Jeszcze przed tym ostrzałem myśmy już widzieli na przykład oddziały wojskowe w jakichś mundurach, których ja nie znałem, a myśmy jako chłopcy bardzo interesowali się mundurami, wyposażeniem, bronią. To były wszystko interesy naszych zainteresowań. I tu jakieś dziwne mundury. I okazuje się, że oni się nazywają Szaulisi i to są Litwini, których Niemcy ściągnęli do Warszawy, aby brali udział w jakiś sposób w walce z Żydami w getcie, które powstali. Więc to jest ciekawostka, że użyto słowa Szaulisi, Litwini po prostu. Nie szukano żadnych innych nazw dla tych ugrupowań, ale ja wówczas nie wiedziałem, że w Szaulisi to są Litwini. Dla mnie Litwini to byli Litwini. No. Jak podpalono już getto, to do Kredytowej ulicy nie było daleko. Czyli dym i skutek zapalenia miasta, części miasta, odczuwało się również i na placu Dąbrowskiego, i na Marszałkowskiej, i w wielu innych miejscach. Myśmy jeszcze raz poszli też z grupą moich takich rówieśników na ulicę Długą, gdzie stał koło Arsenału. Arsenał stoi do dzisiaj. I koło Arsenału stał budynek, który był niewykończony. Ale on już stał, ta jego konstrukcja istniała i były schody, którymi można było wejść na strych. Taki szkielet domu stał, który należy wypełnić cegłami, żeby się stał prawdziwym domem. I ten miał zaletę, że on stał bardzo blisko getta, ulicy Nalewek. Był silny pożar. Było bardzo ciemno i widno jednocześnie od pożaru. I myśmy tam weszli na ten strych, bo byliśmy nieomal, czuliśmy, prawieśmy czuli ciepło z palącego się miasta. No i przyszedł patrol żandarmerii niemieckiej, nas wyrzucił. W szarych szeregach Żydzi nie istnieli. W ogóle nie było mowy ani na tak, ani na nie, ani na konspirację, ani na otwartość. To były przedwojenne to harcerstwo z całą ideologią przeniesiono na warunki konspiracyjne. Żeby chodziło o to, żeby to istniało jako potencjalny
pomocnik AK w razie powstania, na przykład łączność gońcy. Ale to było przedwojenne harcerstwo dopasowane do okupacji. Nie było słowa ani o Żydach, ani nie o Żydach, ani o ONZ, ani ta nieobecność też o czymś świadczyła, moim zdaniem. Ja myślę, że w przedwojennym harcerstwie musiał istnieć antysemityzm. Przy takim natężeniu antysemityzmu, jakie panowało w przedwojennej Polsce, to nie ma mowy, żeby raptem harcerstwo było zainfekowane jakimkolwiek innym kierunkiem, jak nacjonalizm. W 1945, no może ruin, były tylko niewielkie miejsca, które nie były zniszczone. I bardzo ciężkie życie w tym mieście się odbywało. Nigdy nie wywieziono ruin getta i to jest jeden wielki cmentarz. Tam leżą tysiące ludzi pod tymi domami obecnymi. Taka była koncepcja odbudowy, żeby tego nie sprzątać. Tylko wszystkie te domy są trochę wyżej niż powinno być, bo to są prochy cegieł i ludzi. Tam, gdzie było getto, jest wszystko zmiażdżone po prostu. Zacząłem studiować Bubera. To była moja podstawowa lektura przy pracy nad... Tu byliśmy. Tak zaczęło się, tu byliśmy. Przez to, że ja byłem zafascynowany tekstami Bubera i tą mentalnością, którą on reprezentował. Nieznaną w polskiej cywilizacji. I później okazało się, że jest to szalenie ciekawa historia Hasydów. Ponieważ tak jak hałat różni się od sukienki na ślub w kościele katolickim, tak teksty Bubera różnią się od katolickiej tradycji opowiadania o życiu i o różnych zdarzeniach. To było zupełnie co innego. Na przykład jeden z Hasydów powiedział: myślicie, że Pan Bóg będzie żył całe życie, Pan Bóg też umrze. Więc mówią Hasydzi zdania, które są nie do przyjęcia w kościele chrześcijańskim, ponieważ jest zupełnie inne poczucie świętości u Żydów i u chrześcijan. To wszystko było fascynujące i uważałem, że to są podpisy pod jakieś obrazy. I ja zacząłem te obrazy produkować. Niewątpliwie mogę powiedzieć, jak bym czytał Biblię, jeśli chodzi o cykl hasycki, czy cykl żydowski mój. Na początku było słowo, czyli był Buber. To mnie zafascynowało, że trzeba zobaczyć resztki tych miejsc, o których oni mówią. No i okazuje się, że znajduje półrozwaloną synagogę. No więc fotografuję. I tak robi się cykl. Bo ja wiem, czego szukam. Wiem, czego szukam. To nie było szukanie ślepo. Wkrótce po rozpoczęciu tego cyklu ja wciągnąłem w to mojego kolegę i przyjaciela Marka Grigla. Wsiadaliśmy w samochód z aparatami i jechali albo w znane sztetl, albo w nieznany sztetl, zobaczyć, czy jest coś dla nas, dla mnie. Licząc na to, że i moje kryterium było jasne, są przedmioty, które
mogły tak samo wyglądać lub bardzo podobnie w roku 1942. Ja nie muszę wiedzieć, czy to była synagoga, czy dom modlitwy. Nie, ponieważ skoro ja mam w statystykach napisane, że 60% ludności tego miasteczka to byli Żydzi, to jak ja widzę fajnie rozwalony dom, który wiadomo, że tam stał przed 1942 roku, to ja go robię. Bo dla mnie to jest tu byliśmy. Ja temu miejscu nakładam czapkę, albo koronę, albo kto chce, tu byliśmy. To miejsce jest inne niż inne miejsca, ponieważ tu mógł Cadyk jeść zupę cebulową. I to jest moje kryterium, dlaczego ten dom fotografuję, a inny nie. Na przykład może stać bardzo ładna synagoga, nieduża, w wcale niezłym stanie, ale na niej są ogromne napisy: warsztat samochodowy Kowalski i spółka. Koniec dla mnie. Profesor Tych, który pisał pierwszy wstęp do mojego cyklu, właśnie podkreślał, że to jest badanie pamięci. To nie jest tylko zabytkologia, tylko jaki jest stan pamięci po tej ilości mieszkańców Polski w tej chwili. Kiedyś właśnie, jak jeszcze jeździłem autobusem, nie miałem samochodu, to w jednym z miasteczek zrobiłem postój. Autobus powiedział, że ma 10 minut postoju, a ja słyszałem, że w tym miasteczku jest synagoga, ruiny. Więc myślę sobie, dobrze, że mamy 10 minut. Zacząłem chodzić po tym rynku i stoją, ale ja nie widzę żadnej synagogi. Ani coś, co mogło być przebudowaną synagogą, bo ja już wyćwiczyłem swoje ćwiczenia, jak oglądać budynek, żeby jemu dać metrykę. I rozmawiają dwie kobiety, normalne, 45-letnie panie, ani brzydkie, ani stare, ani młode, mieszkanki tego miasta. I pytam, przepraszam, czy to prawda, że w tym miasteczku jest synagoga? A jedna mówi, a co to jest synagoga? Do tego stopnia ignorancja mogła panować i przypuszczam, że dalej panuje, żeby nie wiedzieć nawet, że to jest taka świątynia, którą 60% mieszkańców tego miasteczka odwiedzało co tydzień. W wielu miasteczkach do mnie podchodzą od razu mieszkańcy, ponieważ dla nich jest ciekawe, kto to jest, po co fotografie. Miejscowi ludzie, którzy od lat mieszkają w tych domach, jak zobaczyli faceta starszego z aparatem, to a po co pan to robi? Bo jest pierwszy odruch, czy czasami może ten dom będzie sprywatyzowany i na przykład rozebrany. I oni zostaną. Więc taki pierwszy instynkt, co z nami, czy coś z nami się nie stanie. A po drugie też ciekawość, a co pan to robi? Po co pan to fotografuje? Skoro to jest, nie trzeba tego fotografować. Więc ja w jednej miejscowości przypuszczam, że przyleciały duchy w postaci gołębi. To na Lubelszczyźnie, w bardzo, bardzo żydowskim miasteczku, była ściana z cegieł, ale
Nie wiem, czy znacie ściany, stare ściany z cegieł są powyżerane. Jakby ktoś miał taką akcję wyżerki tych. I na tej ścianie raptem przyleciały gołębie białe, jakby dla mnie, i usiadły przede mną. I ja uważam, że to jest duch albo duchy. Bo to było niemożliwe, żeby raptem... Ja nie widziałem żadnego na dachu, że ktoś ma klatkę z gołębiami. Nie, raptem duchy, gołębie duchy przyleciały do mnie, hasyckie duchy mnie pozdrowić. O.